Паян Мариупольтен Чӑваш Ене 446 ҫын ҫитрӗ. Вӗсене ятарлӑ поездпа илсе килчӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Мариупольтен килекенсене Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗнче кӗтсе илчӗ. Тӑнӑҫ пурнӑҫ шыраса килнӗ ҫынсен шӑпипе Елизавета Цветкова паллашрӗ. Два дня мы ехали к вам. Вы из Мариуполя? Мариуполь. А почему решили в Россию приехать? А куда? На Запад. Если Украина раздолбала мои все квартиры, так что я должна делать? Пуйӑсран тухакан кашни ҫын куҫҫульленсе тухать. Тинех кунта хӑрушӑ мар, снаряд ҫурӑлнӑ сасса та вӗсем илтмеҫҫӗ. Путвалсенче пурӑннӑскерсене хӗвел те ӑшшине пӗр шеллемесӗр парнелерӗ. Чӑваш Ен тӑнӑҫ пурнӑҫ шыраса килекенсене тарават кӗтсе илчӗ. Тут не взрываются машины, дома, и не гибнут люди. Я не хожу по трупам соседей. Это замечательно. Вӑрҫӑ тискерлӗхӗнчен тарса килекенсене Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗнче ятарлӑ службӑсем, волонтерсем, медицина ӗҫченӗсем пулӑшу пачӗҫ. Ҫамрӑксем ирхи сакӑр сехетренпех кунта ӗҫлеҫҫӗ. Кӗтсе илетпӗр, япаласене йӑтса пулӑшатпӑр. Эпир вӗсене каярах та пулӑшса пырӑпӑр ачасемпе, продукты апачӗсемпе. Халӗ тӗп тӗллев ҫынсене вырнаҫтарасси тата медицина тӗрӗслевӗ ирттересси. Мариупольтен килекенсене республикӑри санаторисенче вӑхӑтлӑха вырнаҫтарӗҫ, пурне те социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерӗҫ. Куҫса килекенсен шутӗнче 90 ача, вӗсене шкула вырнаҫтарма хатӗр. Тата вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем валли ӗҫпе тивӗҫтерекенсем 450 ӗҫ вырӑнӗ ытла хатӗрленӗ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Ене Луганск тата Донецк халӑх республикисенчен ҫӗре яхӑн ҫын килнӗ. Вӗсенчен пӗр пайӗ хӑй тӗллӗн ҫитсе тӑванӗсем патӗнче чарӑннӑ. Ҫитес вӑхӑтра республикӑна тата тепӗр икӗ поезд килмелле. Вӗсене пурне те социаллӑ тӳлевпе тивӗҫтерӗҫ. Вӑл 10 000 тенкӗпе танлашать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Татьяна Молокова, Юрий Марков.